Bonsoir, bienvenue à tous sur Libération Maurice. Zordi, nou pe propoz ou enn emision avek kom tem reprezay, represion, persekision. Eski nou pe asiste plis ki zame a enn deriv diktatorial oubien nou finn pran enn pant glisant ver enn otokrasi? Pou abord sa size la, nou ena de invite, Misie Harish Chandansing ek Rajen Valayden. Mesie, bonswar. Bonswar. Mersi pou zot prezans. Bonswar David e bonswar aux internautes. Ena tro boukou evennman ki finn arive resaman ki fer nou kanmem per oubien dir ki ena enn klima de terer an viger dan nou pei. Nou finn ena seki ariv a bann manm de mouvman Rann Nou Later. Finn ariv osi sa insidan a Curepipe, kot ena bann potansiel kandida de Lalians di Sanzman, Ajay Gunness, Michael Sik-Yuen ek Richard Duval, ti al manifeste kont Steven Obeegadoo ek sa deal, seki zot ti pe kalifie de piti mama la, ti pe dir rann later e tou. Ek nou trouve kouma bann taper oubien bann azan de Steven Obeegadoo finn azir laba. Ek dan sa ka la, dan ka mouvman Rann Nou Later, kot mouvman Rann Nou Later ti pe fer so manifestasion dan lalegalite, finn kanmem aret bann la. E nou ena, par kont, a Curepipe, kot zot ti pe osi fer zot manifestasion dan lalegalite, ti ena lapolis prezan, sa bann taper, sa bann vwayou la, finn vini, finn ras zot bann bandrol, finn rod servi lafors, me ziska zordi, pa finn pran okenn aksion polisier kont zot. Donk, lamem zot trouve enn distinksion de kouma lapolis azir. Li kler ki lapolis pe azir dan lame di parti o pouvwar. Mintnan, ena osi le ka ki finn arive lasemenn dernier de Shakil Ramsoondar. Shakil Ramsoondar, se enn internot, ek lapolis, le limie de la SST, la ou 20 ofisie finn ale, finn rant dan so lakaz par fors, ek, anfin, so paran inn res deor, zot inn ale, zot inn anferm li dan lasam, sa garson la. Apre, zot inn antann li a tit de temwin, li paret, me eski se enn fason de fer? Eski pe rod fer dimoun per pou zot pa ouver zot labous oubien zot pa koz kont sa gouvernman la? A lob d'enn eleksion zeneral, li inportan nou koz sa bann size la, parski si lapolis pa azir kouma bizin, ek pa fer seki bizin, pa pran bann aksion ki bizin, be eski nou ena bann rezon pou ki nou gagn bien, bien per lor fason ki sa kanpagn elektoral la, li pou deroule? Donk, nou pou koz lor sa size la zordi avek Harish Chandansing ek Rajen Valayden. E Rajen, nou koumans toudabor avek lafason ki finn aret Shakil Ramsoondar. Li bien etonan, non? Kan paret ki'nn ekout li a tit de temwin, be si a tit de temwin, ti bizin telefonn li, pran kontak avek li, dir li bizin ou Kazern Santral, ti bizin ena enn papie ki pe summon li dan le kad d'enn anket, non? Bon, deza, si nou swiv le fil des événements depuis 2015, zanvie 2015, c'est-à-dire zis apre eleksion de 2014, pou mwa, li pa etonan, parski ena enn zafer ki finn repete, ena enn tandans, ena enn pattern ki finn degaze. E la, nou pe ariv a lapoze d'enn kiltir de gouvernans ki an plas. Donk, ena boukou ka. La, le ka de Shakil Ramsoondar, se enn ka koni, ki'nn mediatize, me ena boukou ka, bann dimoun ki finn al an silans, ki finn soufrir an silans. E le ka de Shakil Ramsoondar, seki nou konpran, e bon, li finn apele kom temwin, e kouma dir, li etonan kanmem ki enn temwin, avek tou sa problem de law and order ki ena dan le pei, ki le komiser de polis finn trouv mwayin pou dispatch 20 polisie de enn inite spesialize pou al kot enn dimoun avek enn manda de perkizision, pou amenn li ansam avek so bann ekipman, so telefonn, so ordinater e tou, e pou antann li kom temwin. E pa selman sa, pa selman dan lazourne de vandredi, reamenn li enn dimans, setadir dimans dernie, pou kontign linterogatwar. Konpran? Donk, li etonan, e seki nou konpran ki se enn lasas a bann disidan ki an mars, e parski a enn moman, ti ena enn ti akalmi, hein, Bon, parski persekision la, li ti an full swing pandan enn lepok, apre inn gagn enn akalmi, la inn repran a la vey de disolision di parlman, ena enn nouvo vag ki pe vini, e seki nou konpran, e li pa selman, e li pa enn zafer nouvo, dan tou bann diktatir, dan tou bann pei kot finn ena enn mainmiz lor lapolis e lor bann institision, se enn pattern, se enn zafer toutafe natirel selon bann gouvernan la, pou zot azir koumsa. Bizin fer ter bann lavwa ki pa sant lelouanz di pouvwar, bann lavwa ki amenn, ena mem bann ka kot finn pourswiv dimoun pou sedision. Parski zot pe apel a larevolt, zot pe apel a, zot pe denons bann mefe, bann aksion arbitrer dan gouvernman. Hein? Donk, li pa, le ka Ramsoondur, se le debi d'enn vag. E vag la, li pou tous boukou platform, boukou bann platform an lign, bann paz Facebook, bann rezo lor WhatsApp, me osi bann media an lign. Nou kone ki ena bann lalwa an preparasion, parski pa bliye, finn ena enn seri bann lalwa libertisid. Bann regleman osi ki finn amene pou kontrol bann radio, pou inpoz bann kondision lor zot, ki pa par lalwa, hein, li par regleman, bann instriksion, direktiv ki finn done par bann, kouma IBA, ICTA, tou sa, pou kapav ena enn mainmiz lor bann radio, e aster pe travay pou reglemant bann platform an lign, kouma Libération dayer. Right? Nou koz lor la taler, wi. Wi. E se enpe sa la tandans. E par rapor a, donk, nou pe koz klerman sur la paz Sel Solision Revolision, ki klerman li deranz le gouvernman an plas. Li paret ki Sel Solision Revolision deranz zot, Sun Power, Sun TV, Sun Power News, Sun TV News, tousala, sa li pa deranz zot, parski li permet zot fer tou kalite zwe malang atraver sa bann paz la kont bann opozan zot, ikonpri pran bann foto, video intim de Simla Kistnen, met lor sa bann paz la, madam la port plint, sa pa pou ariv nanye, me la paret ena enn sas a lom, parski kritik gouvernman gramatin tanto lor sa paz la. Ou konn sa paz Sel Solision Revolision la, Harrichand Singh, boukou tou dimoun dan Moris konn sa paz la, li ena lao 100, 125 000 manm, sa paz la, donk se enn paz ki tre, tre swivi, e lefet ki pe azir, pe rod kone ki bann dimoun ki administre, poste lor sa paz la lavey d'enn eleksion zeneral, eski ou panse ki pe rod met hors état de nuire enn paz ki kapav kanmem kre boukou de dega pou le gouvernman dan enn kanpagn elektoral? Klerman, e Mervyn, mwa, mo pa ena okenn dout ki tou seki nou finn trouve la, se zisteman pe rod fer ter SSR, si nou kapav dir Sel Solision Revolision, parski, kouma ou mem finn souligne, li ena omwin 125 000 manm, vedir li pe atenn, o ba mo, si ou miltipliye par 5, 625 000 dimoun pe bizin pe lir SSR. Donk, li pe atenn e so degre penetrasion li imans. Donk, pou zot, seki absoliman, si bizin fer ter enn soz dopozision, me pou bizin azir kont SSR, parski SSR, nou alavey enn eleksion, kouma Rajan inn fer resortir. Donk, sertennman, SSR pou ena so rol a zwe pandan sa eleksion la. Donk, zot pe anvi, kouma ou finn dir, met SSR hors d'état de nuire avan lezeleksion. Donk, zot pa le al dan enn eleksion kot ankor ena enn SSR ki ankor aktif e ki ankor permet sa rol de, li pa absoliman enn opozan di pouvwar, me le rol d'enn kont-pouvwar. Fode nou fer bien la distinksion. Se bann sitwayin ki exprim zot libreman lor sa paz la. E pou mwa, li tre, tre rasiran ki nou ena enn soz koumsa, enn platform parey, kot bann Morisien kapav exprim zot. Bon, natirelman, kan bann Morisien exprim zot osi, zot fer li dan le limit de lalwa de Moris. Donk, si ou ena enn problem avek sa, de difamasion, tousa, mo panse, les portes des tribunaux sont toujours ouvertes, e ninport ki sitwayin ki santi li leze, li kone ki li ena bann rekour, e li ena bann rekour lego, lekel li pou kapav fer li. Donk, mo pa krwar kifer lapolis, e SST an partikilie, bizin vinn rant ladan, pou vinn sez, kouma dir, vinn blok li, blok sa sit la, sey kone ki dimoun ki deryer sa. Bon, klerman, pou mwa, se enn tantativ pou fer ter SSR e pou met SSR hors d'état de nuire avan lezeleksion ki pe vini, ki deryer laport. De lot kote, dan seki nou finn trouve, lamanier d'azir de lapolis. Sa mem mo ti pou demann ou, ou mem ou finn arete par sa mem lekip SST la. E finn ena lafouy kot ou. Dan seki finn arive kot Shakil Ramsundar, bann informasion ki nou kapav gagne agos e adrwat, se ki li pa ti pe atann ki ena sa perkizision la kot li. Dayer, nou demann nou lakestion, kouma Rajan inn soulign li, kouma enn dimoun ki ou pe ekout li a tit de temwin, ou ale avek enn manda de perkizision kot li, ou pa mem fer o prealab enn interogatwar oubien ou pa fer li kone. Donk, sa bann kestion la poze. Aster, ou ale, ou tap laport, so paran vini ouver laport, set fwa la, seki nou konpran, e zot pran garson la so portab, zot anferm zot avek portab la dan so lasam, zot koumans fouye lor so portab, zot gete avek kisannla linn esanz bann mesaz, avek kisannla linn koz. Toudabor, bizin demann so permision avan pran so portab. Ek si li pa dakor, bizin al rod enn lord lakour pou ki ou kapav gagn akse a sa bann informasion la. Be, samem nou pe dir, represion, reprezay, persekision ver enn diktatir? Non, e klerman, ou kone, mwa, mo dir ou, mo finn fer lexperyans de sa linite la, kouma mo finn fer rapel. Mo dir ou ki dan sak aksion ki sa linite partikilie la pran, ena boukou lalign rouz li fransir li. Sak kou, li pe pous so limit, li pe ale, li fer bann zafer ki sertennman pa permet, ki lalwa pa permet. Nou tou kone ki pou gagn akse a ninport ki done dan enn telefonn seliler, si sa dimoun la, li pa pe donn ou volonterman, ou bizin al rod enn judge's order pou gagn akse, parski ou proteze, ou bann done dan ou telefonn, zot proteze par lalwa. Donk, si ou anvi gagn akse a sa, ena bann soz ki prevwar, bann etap ki ou bizin swiv avan ou resi fer li. Me kouma ou kapav rantre? Me nou kapav poz kestion, eski laperkizision ete ilegal? Ou kone, perkizision la, mo panse, parski apartir enn moman, ti ena enn manda de perkizision ki ti signe diman par enn mazistra, mo panse li ti legal. E ankor ki nou bizin kone, se pa ki ler li finn gagn li, me si efektivman zot ti ena enn manda de perkizision, donk li legal a soz. Me lamanier don fer sa perkizision la, la ki ena bann kestion ki poze. Eski kot enn temwin kapav fer enn perkizision? Eski bizin fer enn perkizision? Be, zot dir ou, aster, ou pe ekout li kouma enn temwin, me o depar, petet li ti paret enn sispe. Me mwa, mo poz kestion lor sa operasion miskle la. Pou al kot enn dimoun, enn sinp sitwayin ki limem li pa an tre bonn sante, ou amenn enn lekip 20 personn pou al perkizisionn enn lakaz, mo poz kestion lor lemetod de sa linite la. Mo poz kestion la enn lot manier, mwa, par tou bann Morisien. Kifer sa linite la zame pa finn al kot Franklin avek 20 dimoun dan so lakaz? Kot trafikan. Mem si pa ti gagn nanye, me eski finn fer enn perkizision, SST inn deza perkizisionn lakaz Franklin avek 20 dimoun, ankagoule, kouma ti fer kot Gaya? Kifer non, kifer SST? Mo ti poz sa kestion la a Shick Jagai dan interview ki mo ti fer kot li. Mo rapel bien, li ti dir mwa, non, li arive sa. Mo dir li, be ou pa konn Franklin? Li dir mwa, non. Ah bon? Lerla li dir mwa koumsa, nou tann dir, nou tann parle. Ah, ok. Me Shakil Ramsoondur, ou tann parle. Shakil Ramsoondur, ou kone. Sa ou kapav debark kot li. Kan dimoun la, li pa bien mem, ou kapav debark kot li a 20 personn. Me mwa, ou kone, dan sa la, mo poz kestion. Mwa, seki mo denonse osi, sa instrimentalizasion ki nou pe gagn de lapolis. E sa inn koumanse depi enn bon bout tan, se pa mintnan sa. Sa zafer ki Angle dir weaponization, pe servi lapolis kouma enn zarm mintnan kont bann sitwayin. E sa osi mo denonse. Seki nou trouve lot zour, avek seki ou ti trouve kan ti met bann poste, bann sharpshooters, bann tirer delit, kan Yugesh Sawmynaden ti pe konparet dan lakour, lot zour la, kan Premie Minis finn al fer pou enn zafer internet, pou enn soz, poste bann soz. Se enpe sa ki mo denonse, sa weaponization, sa instrimentalizasion de lapolis, ki pou fer, ou preske pe instour enn leta polisie dan sa pei la. Kan 20 polisie desann dan lakaz enn dimoun, enn malere, ki li ena bann sousi de sante, be, oubien kot enn madam ki ti andikape, ou rantre ankagoule kot li, be se enn leta polisie sa. Nou bizin, fode nou, nou bann Morisien, nou bizin koumans trouve ki nou pe fer fas a enn leta polisie an se moman si. Ou pe koz deriv diktatorial, me mwa, mo panse avan nou ariv kot deriv diktatorial, nou finn pas par dabor enn leta polisie. Wi, se sir. E nou fini konverti pei la dan enn leta polisie, aster nou pe pas enn deziem etap, enn etap siperyer mintnan, de seki gouvernman la oule. Se sa ki mwa, mo anvi denonse osi. Wi, Rajan, se osi enn, seki nou apel enn rogue state, sa fer pa mal de tan. Eta vwayou. Eta vwayou, e Xavier Duval, mo rapel enn moman ti mem dir enn eta de mafia. Wi, li mem finn deza servi sa. Li ti dir ke sa gouvernman mafia la bizin demisione, li ti dir. Rapel, parski parfwa lamnezi li fatig inpe bann politisien. Me dan le ka de Sel Solision, Revolision, e ena osi bann lezot paz, seki mo konpran, ena enn paz apel Aster Tchatcha, ena ankor bann lezot group lor Facebook. Lepep pa pou exkize. Wi. Donk, zot tou finn sible, me seki interesan obzerve ladan, ki zot pou baz zot lor bann plint ki finn depoze. Mem lor ka Shakil Ramsoondar, so pwin de depar, li bizin laplint de kelkenn. Li bizin enn plint de kelkenn ou d'enn sosiete, e mo mem tann dir ki se enn group media ki finn port plint. E la, nou bizin kone, eski anteryer a sa plint la, ena lezot plint? Eski sa bann plint la finn gagn enn tretman egal? Parski enn plint, se enn plint, lagravite, bien souvan, se bann ka de difamasion ki bann plegnan la fer. E la, nou bizin osi rekonet ki ena enn gro disparite, diverzans o nivo lalwa, parski kan enn artik dan print media, dan zournal inprime, li ena enn lot kad legal ki rezir li, e ki online, ena enn lot kad legal ki rezir sannla. Pou mem ofans, si arive etablir ki se enn ofans. Konpran? E dan le ka de Ramsoondar, seki interesan, aster, ena enn lot zafer ki nou bizin obzerve, le rol d'enn admin lor enn platform. Eski admin li responsab de tou seki bann zafer lor enn platform? Right? Biensir, lor paz, par exanp, enn paz de Facebook, ena bann kondision ki aplike, ki souvan nou bizin subscribe to that, e answit ki nou gagn, kapav kre enn kont Facebook, e ena enn mekanis ki met an plas pou sanksionn sa bann propo ki allege defamatory. Right? Seki Facebook avek Community Standards. Wi, bann Community Standards ki mete. Ena enn seri bann deba ki pe fer dan lezot pei lor la. Me la, de fason a, kouma dir, dabor, eski, kifer ti bizin al interpel de la fason enn dimoun ki zot pe suspect de admin e non pa loter. Right? Aster, ena enn lot zafer ki apel anonymous posting. E sa osi, dan bann lezot pei, mo'nn get bann ka, kot le plaignant, li al lakour, e lakour, li demann a Facebook de disclose. Sa, Facebook inn, paret inn disclose, non? Ena enn zizman ki mo'nn trouve, ki prononse le 31 juillet 2023 a lakour distrik de La Haye. E sa, enn zizman tre interesan ki mo espere bann avoka, bann lezis pou kapav pran sa an konsiderasion isi. Ena enn post anonymous ki ti ena lor Facebook, lor enn paz ki ti mete, ti fer bann alegasion kont enn personn ki sipozeman li abiz de bann madam, e li profit de zot, li abiz, li pran zot dibien e tou sa. Plaignant la, dimoun la, li al port plint e li al lakour, e ki li demann a seki lakour konvok, dayer ti deleg enn reprezantan, bon, de Facebook, ki zordi apel Meta, ki baze a Dublin, so headquarters a Dublin, pou vinn lakour, e seki sa ziz la, li dir dan so zizman, ki pa neseser anlev the comment, the post and the comment thereof, parski pankor prouve li difamatwar. Right? Ki, e pa kapav, e li rezet sa demann de sa plaignant la, lor la. Me, antretan, Facebook ti fini delete comment la, e dimoun la isi fini sorti lor la. Me par kont, sa mem ziz la, li dir, li donn instriksion a Facebook pou ki rann piblik seki nou apel le BSI, Basic Subscriber Information. Pou ki sa dimoun la, li kapav antam bann pourswit, e lerla par lakour, kan ena enn lotorite ki finn trouve ki sa propo la difamatwar, lerla, zot kapav al ver admin, zot dir, apre, kouma dir, zordi, Harish Singh, li admin enn platform, me lor ki baz nou kapav dir enn post difamatwar? Fode ena enn lotorite ki finn etablir ki li difamatwar, e answit donn li instriksion pou tir sa selon enn kad legal. Wi. Wi, wi. Pa tou dimoun ki nek avoy al lapolis, dir, "Eh, difamatwar sa, tire lerla," selon le bon vouloir ou proximite avek polisie ou lanketer, lerla nou deside ki difamatwar, pa difamatwar. Donk, li enn ka ki pou fer lekol, li enn ka ki nou bizin al o fon de sa, e enn fwa pou tou, etablir bann paramet ki zafer ki legal e ki zafer ki pa legal, e li pa pou depann lor misie Jagai ou bann lezot anketer ki pe fer donn a lapolis sa. Wi, wi. Me nou kone kouma sa lapolis la fonksione. Me se sa, se sa le problem. Koumadir, li fode pa ki ena enn panik osi, ki tou dimoun panse ki, koumadir, kapav ena ki le crackdown, li, anfin, li pou viz zot tou, li pou viz zot tou, wi. Parski nou alavey enn eleksion, gete, Marvin, mwa, mo'nn deza partisip dan enn emision kot ki ou finn anime, mo finn fer bann denonsiasion kont bann trafikan ladrog, e ki par laswit, mo'nn gagn bann trol ki vini, fer tou kalite alegasion, tou kalite amalgam, video lor mwa, lor mo fami, e lor bann zafer ki mwa, mo'nn denonse. Wi. Ou konpran? Wi. Donk, si ena pou al port plint, ena diferan dimoun azir diferaman, zot reazir diferaman. Li tre, tre fasil, seki bann trol la pa realize, li tre fasil pou idantifie kisannla sa. Mwa, dan mo ka, mo'nn resi idantifie bann dimoun la. Wi. Me bon, kouma nou reazir fas a sa, sa li depann de lindividi. Me selman sa ka de Shakeel Ramsoondur, li pa pou enn sinp ka, fode pa osi sed a enn panik. Wi. Ena enn volonte pou fer ter bann lavwa, me osi bizin enn volonte de lapopilasion, bann dimoun, parski nou bizin fer bien ladistinksion ant enn fake profile avek enn anonymous profile. Enn dimoun, kan li pe ekrir dan enn zournal, li kapav servi enn pseudonym, li pe ekrir lor enn pen name. Wi. Parey ki online, li anvi met enn kiksoz de fason anonymous, e pli anonymous profile dan pei, li montre enn linsekirite, li montre enn sikoz ki bann dimoun refiz, zot pa kapav vinn exprim zot libreman. Li enn problem, li enn indikater de lasante de demokrasi. Li enn baromet sa. Right? E seki pe arive zordi, si ou trouv plizanpli dimoun pe bizin kasiet dan fatak pou kapav dir sertenn bann kiksoz, se parski ena enn frayer. Wi, me li paret ki ena enn sas a lom. Bien sir. Li paret ki ena li, me ou pa pou kapav anpes dimoun per, non? Wi, me sa mo dir, li kre enn sikoz. Li difisil, wi, parski ena boukou dimoun ti panse nou dan enn demokrasi. Nou kapav exprim nou lor le rezo sosio, e parski la, nou pa kone ki post pe koze, ki bann post zot pe zize zot difamatwar, a problem, zot pena sa bann konpetans la, zot pou ziz sa. Donk, zot pe al aret dimoun lor la, avan ki zize si ena problem ou pa, me le mal est fait. E la osi, ena enn zafer ki mo bizin azoute, bann la letan, par exanp, zot finn sezi, pa zis dan sa ka la, bann ka lezot dimoun, kot zot sezi portab, zot trouv, e bizin kone ki zot pa kapav fer bann tes direkteman lor portab lapersonn. Wi. So, ou bizin klonn li, e tou sertenn prosedir, ou bizin kone exakteman ki ou pe al rode la. Wi. Ou pa kapav rant dan fishing expedition. Ou al rant dan, par exanp, enn zournalis d'investigasion, rant dan so portab. Ena boukou bann zafer tre konfidansiel ki ena, ki sansib. Ou pa kapav nek rantre sa kou la, ou pe al lapes, ou pa kone ki ou pe rode. Aster ou rant dan enn group WhatsApp, par exanp. Ti fer, kouma dir, enn group ki apel SSR, enn group WhatsApp. Me si enn dimoun admin lor sa group WhatsApp la, pa ve dir li admin lor paz Facebook la. Wi, exakteman. Wi. Enn dimoun li parti ladan. Me ena enn seri bann kiksoz ki sa ka la, li pou vinn demontre. Wi. Me kouma mo dir, li enn sign, li enn baromet de ou demokrasi. De pli an pli ki ou trouv dimoun pe bizin vinn de fason anonim, pe vinn dir bann kiksoz, pe denonse. Olie nou gete ki pe denonse, nou pe vot bann dimoun ki pe denonse la. Sa nou koz lor la taler enn ti moman. Me, Arish, Rajen inn koz lor la, ki sa li pou riske fer dimoun panike, res trankil, aret exers zot drwa de la liberte d'expression, aret kritike, de per ki sa ariv a zot demin. Parski ki dimoun pou anvi ki, sipa 20, 25 lapolis vini, kouma dir, bann bouncer dan zot lakaz, alor ki nou pe koz enn ka de breach of ICTA. Donk, kouma nou fer anmemtan pou ki dimoun pa sed a lapanik e pa sed a sa klima de terer ki pe rod mete la? E Mervyn, mwa, pou mwa, li kler ki inplikasion SST dan sa ka la, ki inn met SST pou al fer sa job la, mo bizin job mem travay la, kot Shakeel Ramsoondar, li form parti de la stratezi mem de bann dimoun ki inn komandit sa perkizision la, setadir fer per. Enn deli ki inn komet sou l'ICT, ou ti pou expect ki dan lapolis ena enn cybercrime unit, ki bann eleman de cybercrime, ki zot boukou pli forme, zot boukou pli konpetan pou anket enn ka d'infraksion sou l'ICT, pou al fer sa kalite case la. E non pa SST ki spesialize pou ladrog, mo krwar sa osi, kouma li apel sa, kwiv, sa bann zafer la, li al fer sa bann case la. E non pa ICTA. Mo kapav dir ou ki enn case ki zot ti fer kont mwa, case la inn tonbe kot DPP. Donk, li montre lakonpetans, ant gime, de SST an matier de case de ICT. Ki so success rate, donk, an mem tan. Zisteman, donk, zot ti fer li, e mo dir ou osi ki kan zot fer case, zot bizin transfer case kot santral, parski zot pa ti kapav menn lanket la zot mem, parski zot ti conflicted pou koumanse. Parski zot mem ki ti complainant ladan. Donk, se dir ki lide mem ki anvway SST, se pou fer per sa. Se kouma kreol dir ou, bizin, an kreol dir li, pe krake sa, pe krake. Pe met enn cracking dan dimoun, pou fer zot aret kritike, aret rant dan SSR, aret fatig gouvernman, aret fatig lepouvwar an plas. Donk, se inpe sa, sa inn fer avek sa lide la, sa. Mo pa krwar ki zot ti al rod boukou plis ki sa. Pou mwa, se boukou plis pou fer per sa. Parski ou kone, de mintnan, apartir mintnan, pran sa case la, amenn sa kot DPP, fer satisfer DPP ki ena enn ka pou pourswiv, ou pou trouve ki li pou tonbe. In between, e in between petet eleksion osi pou fini vini, case la pou nepli existe. Mo kapav poz kestion, ou rapel Grand Manière ti ena enn gran case lapolis ti fer? Ti pran Isokan ki enn informatisien, ti amenn li. Wi, wi, wi. Be ki ariv sa case la? Wi. Kot sa case la ete zordi? Pou bann zafer terorism. Be, zisteman, se parski de semenn, mo krwar li ti res, ti ena terrorism unit, tou ti inplike ladan. Wi. Me parski zot pena, zot inkonpetan totalman an matier informatik, zot ti rod rant dan enn size ki zot pa metriz ditou, e ki, an fin de kont, zot pa konpran nanye ladan. E absoliman, kan ou avoy lapolis anket lor BAI, bann pov dimoun dan Central CID, zot pa konn lir enn profit and loss report account. Me kan zot pou al anket lor enn krim finansie, be zot met sa ladan. Alor, la, zordi zour, SST, li dan tou sega. Li danse, li dan tou sega, li. Li dan ICTA, li dan ladrog, li dan kwiv. Mo pa kone, li dan, sipa, li dan tou. Li dan bann sonor. Li jack of all. Li jack of all, but master of none. Wi. Li jack of all, but master of none. Pourtan, li tre kontroverse. Donk, mwa, pou mwa, la desizion de met SST an aksion, dan sa ka la, ena enn bi presi, le bi presi, se fer per. Si ou ti avoy enn lot cybercrime, petet li pa ti pou ena mem lefe, mem linpak ki seki finn ena kan ou avoy SST avek 20 dimoun dan lakaz Shakeel Ramsoondar. E mo pa krwar sa 20 dimoun la ti avoy zis pou Shakeel Ramsoondar, sa non. Se pou montre lezot dimoun ki gete ki pe atann ou. Si ou fer parey kouma Shakeel Ramsoondar, be 20 dimoun pou debark kot ou biento la. Se pou fer per sa. Se pou kree enn klima de frayer sa. Wi. Se avek sa desin la, se avek sa lide la ki finn fer sa aksion kont Shakeel Ramsoondar. Fodre nou trouv odela de sa. Nou pa aret nou zis a la perkizision de Shakeel Ramsoondar. Mwa, mo panse lide e lobzektif, finn ena sa dan lepase. Lobzektif, ti ena sa dan le ka de Rachna Sinnott osi, non? Wi, al lev dimoun 6 er dimatin dan zot lakaz, al tap laport, ti ena le koup Rahul Mali, ti pas par mem soz. Me se la mem soz. Se fe pou fer per. Se zis pou kree sa klima frayer la, e pou, kouma Angle dir, ou entertain it, gard li vivan. Wi. Gard li vivan ziska eleksion. Parski pou eleksion, ou pa kapav permet ki ena osi bann vwa disidan, ki ena enn platform kot zot pe kapav exprim zot. Arish inn koz lor SST, me li inportan osi nou gete ki rezilta SST amene. Eski se enn lekip ki la zis pou, kouma dir, fer bann case otman politik, li target, nou pa kone si enn koinsidans, me li target boukou bann opozan ek bann opozan politik, opozan ki kapav pa politik, si bann sinp sitwayin, me li inportan koz lor ki rezilta alafin li amene, ki so success rate. Wi, li kler ti ena enn eskadron ki ti apel Schutzstaffel, bann SS, a lepok ki ti pe bizin. Non, se ti inpe le nazism, le fasism, ki tourn otour de sa, hein, la represion. kouma ou fer ter bann disidan, e a enn moman, zot mem eliminn bann dimoun akote de zot. Se sa ki nou apel loperasion Hummingbird ki ti fer, ou bann apel li the Night of Long Knives. Pou eliminn tou bann dimoun ki mem a linteryer kot ou, ki pa dakor avek ou. Parski ki fer, ou bizin mintenir sa ezemoni la, ou bizin mintenir sa presion la. Me dan le ka, seki bann dimoun pe ekout nou la bizin konpran. Ou mazinn ou, ena 20 dimoun, 20 polisie ki finn swazir lor serten bann kriter bien spesifik, ki fer parti enn inite sipoze delit, kan zot sorti kazern pou zot vinn Vacoas, bizin ena omwin 20 plas kot vann ladrog lor Casino la. Right? E ki pa'nn aret okenn trafikan, okenn marsan, okenn revander, okenn dimoun ki pe servi zanfan pou vann ladrog lor sa parkour la. Ou pe pran Port Louis, ou pe vinn zis Vacoas la. Right? Me zot vinn aret enn dimoun ki malad, zot perkizisionn so lakaz, e zot dir li enn temwin. Ouais, c'est ça le problème. Telefonn, ou ti kapav telefonn dimoun la, konvok li, avoy enn let, right? Oubien kontakte, si ou kone ena enn avoka ou pena avoka, ou ena enn fason de fer dan enn repiblik, dan enn pei, taler nou pe koz demokrasi. Pou zot inn al kot li, zot konn so ladres. Me normalman, sa konvokasion la, li al swa kot ou travay, swa li vinn kot ou reste. Pou ki zot inn al kot li, zot kone kot li reste. Me selman, a okenn moman, nou pa pe dir ki lotorite fode pa azir. Right? Ena enn kad legal, ena enn departman ki okip sa, ena enn fason de fer, ena enn lakour dan sa pei la, ena enn biro de DPP. Si ena dimoun inn santi zot difame, wi, ena drwa a lavi prive, ena drwa, sak dimoun ena so drwa parey, e se zisteman seki nou pe dir, Shakeel Ramsoondur ena enn drwa, li ena enn responsabilite, si linn fote, li bizin asime, me nou pa kapav servi resours ki peye par bann fon piblik pou azir de la sort, parski kan sa bann dimoun la pe azir, enn zafer ki tre souvan nou pa pran konsiderasion, seki nou apel lotorite, kinport si lapolis ou ninport ki enforcement agency, li azir an nou non. Li azir, ki nou apel Leta. Seki nou, si nou fer parti de Leta, se bann dimoun ki inkarn nou dan sa sistem la, se bann la, kan zot pe azir, zot pe azir an nou non. Wi. E ki peye par nou. Parski kan sa bann la pou pourswiv, kan pey domaz, ar ki kas ki pey sa? SST kontribie peye sa? Non, non, non. Se lepep ki pey sa. E sa nou bizin konpran, sa kantite ka, bann abi ki finn ena. Si dime Harrischaandansing desid pou pourswiv pou seki bann la inn fer pou li, be kisannla pou pey sa? Mwa, kou vinn. Anfin, li si li bizin kontribie, dwa pey pou limem. E se sa ki lepep la, sa loutraz ki nou bizin resanti zordi la, li odela d'enn sinp, kouma dir, pe viktimiz enn dimoun. Se tou enn sistem ki zordi, ki o servis d'enn diktatir. Wi. Wi. E dan le ka de Ramsoondur, mo panse nou finn fer le tour de la kestion, evidaman, me Sel Solision Revolision, li res enn platform ki inportan, enn kan nou koz liberte d'expression, enn kot nou koz, sirtou, kot nou pe dir ki dimoun bizin de pli an pli koze, lager pou zot drwa, ek nou kapav dir ki dan sa sans la, kot dimoun opoz zot a bann deriv, Sel Solision Revolision, se enn de bann platform ki le pli an vi, kan nou koz pou Moris. Me aster, nou poz nou lakestion, par rapor a seki inn arive, eski lezot dimoun propoze met bann post, dir seki zot panse, eski sa osi pa pe kontribie o fet ki dimoun pe per pou zot servi zot vre idantite pou zot koze, e ki zot pe dir bann zafer ki vre mem zot, me selman zot pe servi enn lot profil, oubien zot pe poste, kouma ou ti pe dir taler la, anonymous participant. Donk, par rapor a sa osi, kan ou pe dir bann zafer ki fer dimal a sa gouvernman la, me li vre. Defwa li vre, me ou pe per. Me aster kifer, kouma dir, ou pe rod al kone ki sa anonymous participant la, ki sa dimoun ki'nn servi sa lot, si ou'nn servi enn fo profil pou dir enn zafer ki pa move, pou denons enn deriv, pou denons enn ka de vol, de koripsion, de frod. Be, ou al rode kisannla inn dir sa, oubien ou gete seki pe dir li vre? Non, li pa, e se tou a ou loner, Mervyn, parski lor sa platform ki ou pe dir, ki apel Sel Solision Revolision, kont nou trwa ki prezan la, nou isi, nou gagn boukou kritik. Wi. Dimoun inn ekrir lor nou. Wi. Dan diferan fason, e tre, tre, parfwa tre vilger, parfwa, tre souvan, hein, bann fos kiksoz ki zot ekrir. Me malgre sa, right, inpe kouma Voltaire inn dir, right, mo pa dakor seki ou pe dir, me mo defann ou drwa pou exprim ou. Eh ben wi. E se egzakteman seki nou pe fer zordi. E se sa ki apel lademokrasi, ofet. Me nou pa kav lager pou laliberte dexpresion, pou ki dimoun kav exprim zot, me kan zot kritik nou, nou pa dakor. Parski, kouma mo pe dir, se pa zis platform Sel Solision Revolision, ena tou enn armada ki pe met an plas pou mizle bann disidan, parski nou pe rant dan enn kanpagn elektoral e ki sa, lepep, bann elekter, pou bizin gagn enn sel version, enn sel naratif, enn sel refrin, ou kouma dir, si ou ekout MBC, tou korek. Wi. Me ena inn met call center pou al pran daso le rezo sosio. Sa, lapolis pa kone? Wi. Al raport an gran nomb, al fer shadow banning, al fer, Taler la ou'nn koz le ka de Ish Sookun, kot bann la ti mem Harish ki'nn soulev sa an avan, wi. Ti pe koz lor terorism. Me ti ena enn ka, enn group WhatsApp, wi, ki ti ena plint lor la. Ki bann la, dan zot bann esanz, ti koz pou aste bann zarm pou fer dezord. Wi. Sa li mem pa enn ka de Mauritius Telecom, wi, la, enn ka de Mauritius Telecom, ki, e sirtou boukou bann aktivis du parti au pouvoir, bon, du MSM, me nanye pa finn fer. Nanye, bon, kone ti aret enn dimoun ladan, apre inn larg li, me ziska zordi, inn koz zarm, inn koz fasilite ki kapav aste zarm la, fasilite ki kapav aseminn zarm la dan Moris, ki bizin fer sa, finn dir bann propo rasis alankont bann lezot kominote osi, finn deklar bann intansion kareman, e sa pa finn ena nanye. Okenn swit. Nanye. Be aster ou kone, ena enn lot gro skandal. Sa ti lor Telegram sa. Ki ti ena enn group, wi, kot aparaman, lor la, zot ti pe partaz bann video X de bann Morisien, aparaman, sertin ti mem miner ek cybercrime okouran de sa. Ek bann dimoun ki ti ansarz sa group la, sertin ti tre, tre pros di rezim aktiel. Eski akoz sa, ki zot pa'nn al, pourtan group la piblik, seki mo'nn konpran, group la piblik, zot net azout tou lor group la, lerla ou gagn akse a tou kalite zafer. Donk, nou pa pe koz zis Facebook, ou ena TikTok, ou ena Instagram, ou ena Telegram, ou ena WhatsApp, ou ena sa bann zafer la, me nou trouve ki lapolis klerman. Sa ki nou pe dir la, nou ena bann linformasion ki mem, ki bizin fer bann lanket lor sertin bann ka de swisid ki lie ar sa. Wi, zot fer santaz, extorsion. Wi, wi, wi. Kiksoz. E se sa kot lapolis sipoze azir. E non pa ou mobiliz otan resours pou fer represion. Wi. Bon. E sa ki nou bizin kapav, lepep la bizin konpran. Nou bizin kapav exprim nou. Wi. Ou enn dimoun ki tre aktif sir Facebook, Harrischand Dunsing, ek, bon, la mo, lor Facebook, mo dir ki ou pena ou lalang dan ou pos, me ou pena ou bann ledwa dan ou pos, ou enn keyboard warrior, nou kapav dir, lor Facebook. Eski kan ou get sa bann zafer la, lefet ki SST inn deza azir kont ou akoz ou'nn poste enn zafer lor Facebook, eski sa bann zafer la, li kalme ou arder, oubien ou non, ou enn dir a kwir, ou kontign fer valwar ou liberte dexpresion sir tou le platform kot ou kapav exerse? Non, fransman, mo dir ou ki mwa mem, mo'nn gagn lokazion poste apre sa perkizision CRM la, pou dir ki seki SST finn fer, li viz dabor pou intimid bann seki nou apel bann keyboard warriors, bann dimoun ki pe pran zot klavie, e apartir zot klavie pe ekrir seki zot anvi ekrir, e zot pe dir seki zot anvi dir. Me sertennman ki mwa osi, mintnan, mo pans de fwa avan mo poste kwa ki se swa, parski ou kone, pena personn ki pli responsab ki oumem pou prop sekirite. Wi. Alor, natirelman, mo pans de fwa. Wi. Me selman mo pe dir ou ki seki inn fer la, inn fer avek enn bi presi, se pou fer per, pou fer dimoun per, e dimoun pa ekrir. Deza, dimoun ti pe per pou exprim zot mem. E dimoun ti pe al ekrir, mintnan dimoun ti pe poste anonimman, ala ki zot pe koumans atak sa osi. Donk, klerman, ou trouve ki se enn gouvernman ki li akomod li tre mal avek le kritik e ki li bizin kontrol le tou. Deza nou pe dir, dimoun pe plengne ki gouvernman pe met grapin lor preske tou le media tradisionel dan Moris, pe ena enn kontrol pe arive, pe ena boukou plis seraz pe arive. E aster, ala kan zot sorti avek media tradisionel, apre se kritik parle, ala zot koumans vinn aster lor Facebook, lor seki ena lor enn platform SSR. Donk se klerman, mo dir ou, sa form parti de stratezi kominikasion sa gouvernman la osi ki bizin sere, seki kikenn ki ti zot inn dir, se kadnase. Donk la, ki nou pe fer, nou pe kadnase kritik. Fode pa ena kritik. E pe lavey eleksion, fode pa ena sa bann kritik la ankor. Kapav ena li apre eleksion, me pa pandan eleksion. Donk, vwala seki mwa, mo panse le bi. De lot kote, mo ti pou poz enn kestion, mwa, e Rajan inn dir li ki lapolis, li tre selektif dan kan li swazir bann dimoun avek ki li pou ankete. Donk, toultan li anket ar bann dimoun ki kritik le rezim, me zame bann ki fer bann post difamatwar, oubien fer bann soz lor bann rezo, kouma ou fek dir, Sun Power, Sun TV, me zame pa gagn nanye kont bann la. Akoz sa ki mo dir, si SST ti anvi ki ena enn tipe kredibilite, seki nou ti bizin trouve ki SST inn azir egalman kont Sun TV, kont Sun Power, oubien ti ena enn lot ankor ki ti pe, aparaman, ti administre par enn avoka Felissou la. Se enn lot sit la, ki li osi ti pe atak bann dimoun. Me zame pa trouv nanye ariv kont li. Wi. Alor, mo dir, zot pe sa, aparaman, li loze Londres. Si SST oule fer li mem kredib. Non, avoka la loze dan kazern. Ki li azir pareyman kont bann lezot sit osi ki la, ki difam bann dimoun, ki kalomnie bann dimoun, day in, day out. Wi. E kan nou bizin fer, nou bizin fer li zisteman, li bizin zis pou tou dimoun, li bizin parey. E SST pa kapav, kouma dir, e dan enn ka bien interesan, ki mo panse nou bizin, nou pou fote si nou pa koz sa, se enn personaz ki apel Paul Lismore. Wi. Right? Pandan dezane, a enn moman, ti mem met enn lekip, enn konstitie enn lekip, pou al kone kisannla Paul Lismore la. Wi. E seki komik ladan, bon, mwa osi, mo ti bien kontan, mo ti pe lir sa boug la, anfin, boug ou madam, mo pa kone kisannla. A enn moman ki'nn arive, enn misie. Wi, non, non, sa kote la, wi, li ena enn vokabiler bien fleri. Bien fleri. E mwa, mo pa retrouv mwa dan sa sort vokabiler la, mo nivo inpe tro ba. Me, ou mazinn ou, lapolis met enn lekip an plas pou al track down Paul Lismore. Wi. Right? E bann la, enn moman, ti mem lor mo lapis, ti panse mwa sa, wi, parski mo ekrir inpe an angle, souvan mo abitie ekrir, me mo pa mem nivo ki Paul Lismore. E mem Harrichundansing ti enn de bann sispe ki, kouma dir, Paul Lismore. Right? Bon, mo panse enn zour bizin kre enn case study lor Paul Lismore, me selman seki dimoun pa realize. Bliye kisannla dimoun la ete. Me ki li pe dir? Ki li pe denonse? Vwala. Komie dan seki li pe denonse la vre? Right? E kouma mo dir ou, bizin enn rezon ki fer enn dimoun, mo pa pe dir enn fake profile, enn dimoun poste sou enn pseudonym. Wi. Se parski dimoun la, li pa secure pou vinn ouvertman pou dir seki li ena pou dir. Wi. E sa, pou li, pou so fami. Pou so fami. Exactement. E sa, li enn indikater ki ou pe viv dan enn règne de terreur. Wi, exactement. Ou konpran? Mintnan, mo pou vinn lor enn prosin ka, sa finn interpel mwa, li fer mwa riye an mem tan. E mo pa kapav explik rezonnman Pravind Jugnauth defwa. Inn ena la manifestasion de Richard Duval, Ajay Ganesh ek le trwaziem, se Sik-Yuen. Michael Sik-Yuen. Ak epi, a Malem, Christine Obeegadoo ti pou ale. Zot ti anba norm ki reki pou ki zot fer sa manifestasion la legalman. Donk, sete enn manifestasion legal. Ok? Nou kone kouma bann taper, bann fou firiye inn vini, ek seki pli interpel nou, apre nou al aprann ki sa bann fou firiye la, zot lor board NHDC. Zot nome par Obeegadoo lor NHDC. Nou pou vinn lor levennman la an limem avan, me mo panse ki lareaksion de Pravind Jugnauth li inexplikab lor sa zafer la. Kan lapres inn interpel Pravind Jugnauth, dir li koumsa, be ki li ena pou dir lor la, li dir, be li panse ki bann la pa ti bizin laba, zot pa ti ena nanye pou fer laba. Ma kestion e sinp. Nou pe koz enn manifestasion, enn pei ki sipoze enn demokrasi, kot dimoun ena le drwa de s'associer, le drwa de manifeste, me eski nou Premie Minis inn tom lor so latet? Bon, mo panse nou fode pa, taler la dan ou introdiksion de lemision, ou ti koz osi lor Côte d'Or, seki ti arive. Non, nou pa pe asosie li la, hein. Non, mwa mo pa asosie li. Pou explik ou enn zafer, mo pe servi li kouma de ka ki, non, li de ka diferan, me ena enn zafer ki bizin enn rasionel. Right? Rasionel la, sirtou par rapor a rezonnman lapolis, so azisman lapolis. Lapolis, non, non, sa nou kone, non, non, me ki nou Premie Minis, non, mem, ki responsab lor enn order, vinn dir enn zafer koumsa. Mo trouv sa inexplikab, inkrwayab, inakseptab. Apre seki inn arive Côte d'Or, se pa, bon, pa vinn dir se ki, se le lider d'enn parti politik, se le Premie Minis. E seki inn arive a Côte d'Or, boukou dimoun dan so parti inn exprim zot. Ki zot ti dir dan Côte d'Or? Finn pran aksion, tansion ti pou ena dezord. Savedir finn bat bann manifestan pou ki zot pa gagn bate ar dimoun dan latant. Wi. Sa ki ti dir la. Wi. Akoz sa, inn bat zot avan mem ki tansion gagn bate ar zot. Isi, sa mem lapolis la, kan ou get bann zimaz, ki lapolis ki tom anba le minis de Linterier ki apel misie Pravind Kumar Jugnauth limem. Bann la dibout laba. Zot get bann dimoun vini zoure an piblik, ras bann pankart, agres sa bann dimoun la, ale devan zot. Devan zot, an zot prezans la, hein. Right? La, zot pa pran aksion. Right? E sa mem Premie Minis la vinn dir, eski sa ve dir ki aster lotorizasion pou fer enn manifestasion, li pa selman ou bizin inform lapolis, ou bizin inform Premie Minis la, ou bizin so permision pou kone si pa gagn drwa dibout laba, pa gagn drwa dibout laba. Sa bann dimoun la, kan zot dibout laba, se enn drwa fondamantal e li toutafe legal. Right? A okenn moman, lapolis pa finn dir zot bizin bouze depi laba oubien zot ti dan lilegalite. E li ti devwar lapolis pou protez zot. E lagreser, li kler, ena bann video ki demontre klerman ki lagreser, se pa bann manifestan la, se bann dimoun ki vinn kontre bann manifestan. Bann dimoun de Obeegadoo e bann dimoun ki sa gouvernman, le gouvernman de Pravind Jugnauth, finn nome dan bann institision. Wi, NHDC. Right? Wi. Donk, pou li vinn dir, ou dir sa, bann direkter NHDC, direkter board, manm board, pe lor lari koumsa, pe azir kouma taper. Me ki zot nivo zot pe diriz sa pei la? Ou krwar mo ti ena tor kan depi 2015 mo pe dir ena bann tonton makout? Me sa mem ki apel tonton makout. Non, me a enn moman dan sa video la, mo tann Ajay Ganesh ek lezot dimoun pe dir koumsa, me nou pe al met plint lapolis. Enn de bann dimoun ki fek azir avek lafors, zot pe ras zot, zot pe zoure, zot pe tousala, zot dir, fer seki to anvi, lapolis dan nou lame. Me li vre seki li dir. Ki pe etonn nou ladan? Non, li pa etonn nou, me sa kalite toupe la, sa kalite pouvwar la inn mont dan latet. Kouma ou kapav etone kan sa bann lapolis ki pe, e pa bann, nou pa pe koz bann konstab la, hein? Ti ena tou kalite boulon laba la. Wi. Pe dibout laba. Si sa dimoun la inn kapav, bann la, zot inn fer tou seki zot inn fer an prezans sa bann polisie la. Me dimoun la ena rezon pou krwar ki tout est permis. Se sa, enn zafer ankor, si ou ekout bien, ou pou tande. Boug la pe vini, pe azir avek violans, pe ras pankart. Lapolis ti bizin fini ramas li la. Wi. Li pa ramas li, me selman koumans zoure, dir, e pa zoure. Si zoure, nou pou ramase. Wi. Me sa ve dir, ena problem la. Wi. Me sur la deklarasion de Pravind Jugnauth, si dimoun ki responsab lor enn, non, atann, si dimoun ki responsab lor enn order pe dir ou ki bann manifestan la pa ti bizin laba. Wi. Me sa ve dir, li pe dir, me zot merit seki inn ariv zot. Non, se zoure ramase la. Ena dimoun inn zoure dan parlman, pa'nn ramase. Sa isi, nou kone. Non, zot inn fer, kouma dir, zot pa kone ki sa, non. E seki inn fer, seki lapolis inn fer laba sa zour la, li demontre klerman linpwisans. Linpwisans de, bon, pa tou polisie, ena polisie anvi azir. Me si azir, dimoun, li pa Saint Brandon, li poste, se pa Agalega, se pa kot pou avoy li. Wi. Ou konpran? Wi. Donk, ena sa frayer la o sein lapolis. Zot pena drwa. Me aster, fas a zot devwar, bann polisie la, si bizin konpran ki zot ena pou fer. Right? Parski si enn instriksion, enn lord, li inzis, li ilegal, li ou devwar pou denons li e azir kont sa. Me sa institision ki apel NHDC, mo pe zis poz lakestion, hein, kan li trouv so bann manm pe azir avek otan de violans, pe bring a bad name to the institution koumsa an piblik. Mwa, mo pe riye. Me zot mem, zot ti bizin pran bann aksion kont zot, non? Me wi, me ou fer enn gran erer, parski le minis ki responsab de sa institusion la, se Steven Obeegadoo. Sa bann dimoun la, inn al lager pou Steven Obeegadoo, zot pe defann Steven Obeegadoo. Donk nou kadnase partou. Donk ou pe atann ki Steven Obeegadoo pou sevir kont so bann prop azan ki finn al defann li. Wi. Li pa pou arive. Me mo ti a kontan revinn lor de trwa zafer ki zot fek diskite la. Se seki Rajen pe dir, sa fame soz la. Ou kone, sa fame fraz, gouvernman dan nou lame la. Ou bizin kone osi so kontex kan li sorti. Li sorti dan lezane 83, kan an plin lamafia de ladrog ti fini infiltre bann institision dan Moris, kot bann mafia, bann manm de mafia ladrog ti pe invite dan garden party dan Redwi. Donk se sa moman la ki bann la ti telman santi zot for, ki zot ti pe dir zot gouvernman dan lame. Ofet, vreman gouvernman ti dan zot lame, parski zot ti kapav mem asasinn enn kikenn an plin ri de la kapital, devan le marse santral, e ki pa gagn personn, pe lapolis pa trouve, polisie ki ti prezan laba, li pa trouv nanye. Wi. Enn polisie ki ti pe regle trafik, li ti la devan li, inn pase, li dir li pa trouv nanye sa moman la. Bon, komiser lapolis ti kapav zis met li enn lamann lor li, se tou. Donk, se dir ki sa zafer la, li koumanse sou enn gouvernman MSM. Seki nou pe trouve pe ale. E mo kapav dir ou ladiferans. Sou le gouvernman travayis, enn kikenn ki ou kone ki depi de se mond la, apel Manan Fakou, li al kraz enn meeting de Dinesh Ramjattan ki ti kont le gouvernman d'alor, Parti Travayis. Ok? Le polisie ki ti prezan laba, li pran aksion, li fer aret Manan Fakou. E li kapav aret li. Personn pa anpes li aret Manan Fakou. Manan Fakou ti pe kraz enn meeting pou Parti Travayis. Dan lintere Parti Travayis. Me pa pou sela ki li pa finn arete. Kan polisie inn aret li, ki finn fer kont Manan Fakou, Manan Fakou finn pourswivi. Wi. Pou zisteman dezord dan meeting. Donk, se dir ladiferans ki ena ant de rezim. Parey, an lespas de 3 an, la nou pe koz de 13 an, 83, 96, ou konpran, 98. Donk, se enn pe, kouma dir, la, sa zafer ki pe arive lor lapolis la. Lamem zafer, mo pou dir ou, sa insidan ki ti ena dan enn meeting Quatre Bornes, apre ki bann soz, ti ena bann kaser gouvernman, 86, apre zafer Amsterdam, ti ena enn meeting ti pe fer par enn bann group kontestater, kot ti ena Raja Goongoosing, li perdi kat ledan. Bann la bat li, e personn pa gagn nanye ladan. Sa bann dimoun ki ti bann taper ki ti anvoye par MSM bat sa Raja Goongoosing, fer Raja Goongoosing, pa gagn nanye. Me sa zafer inpinite la, pou bann dimoun kouma seki ou'nn trouve la, li arive sa, li normal sou enn gouvernman MSM, fode pa nou etone. Se enn pe koumsa ki sa fonksione sou MSM. Si ou swazan, ou pe fer dezord oubien kwa, ou pa pou gagn nanye, parski gouvernman dan ou lame. E seki inn arive la, dan seki nou trouve a Curepipe, Cité Malherbe. E ou, seki ou panse lor reflex Premie Minis lor la, li dir bann la pa ti ena pou et laba? Me li pou bizin defann sa bann dimoun la. Li pe fer seki zot inn fer ziska ler. Sa, li pe dir ou pena drwa manifeste dan sa pei la. Wi, oubien kot li ete, so bann dimoun ete pena drwa vinn manifeste. Se seki so papa inn fini dir, pa so papa ki ti dir enn zour li pou donn kout bal si dimoun vinn devan so lakaz. Pa gagn nanye. Sot ledwa. Li pou sot ledwa. Me li koumsa, li ok, li dan zot kiltir, li dan zot ADN, li koumsa. Non, me aster, imazinn ou, si ou pe dir mwa, bon, bann la fer parti di board de NHDC. Eski ou kapav Social, enn NHDC, enn National Social Living. Wi. Aster, eski ou kapav anpes dimoun panse, doute de kredibilite sa bann institision la, dan lalokasion sa bann lakaz la? Me odela. Eski pe fer dapre lord ki bizin? Me odela de sa, odela de sa, ki kalite vwayou zot inn met lor sa bann board la? Li vinn demontre kwa? Le pourisman des institutions. Si ou gagn bann nervi kouma seki nou trouve dan Cité Malherbe pe siez dan bann board de bann konpagni ki pe bizin depansman miliar. Ou kone sa konpagni National Social Living Development la, li ena enn bidze 12 miliar li pe zere. Li pou konstrir 8000 lakaz ki pou kout nou 12 miliar, li ena dan so board enn dimoun ki al kondwir li kouma enn vwayou laba, li al kas enn soz, enn manifestasion. Exak, se bann azan ou sef azan. Non, se bann dimoun ki pe siez dan bann gro board, ki pe gagn board fees tou le mwa. Gro board fees pe pey zot. E pa bliye enn zafer, sa proze ki ou pe dir la la, li sort 12000 lakaz o kou de 8 miliar, li vinn 8000 lakaz o kou de 12 miliar. Right? E ou pe gagn sa kalite dimoun la. Sa enn lot skandal an devenir, sa. E mo pa blam sa bann dimoun ki dir ki nou pe viv dan enn vwayoukrasi. Parski si bann vwayou koumsa, seki nou trouve la pe siez dan bann board, kouma NHDC ek National Social Living Development, be efektivman, nou dan enn vwayoukrasi. Me se ena pou asize, fer zot fonksion trankil, non? Ki zot bizin? Non, ena bann exse, bizin montre minis la, zot pe kas pake. Konpran? Bon, reaksion. Me sa bann la pa pou arete sa. Non, me la, devan lapolis. Si ena dimoun ki sanksionn zot, ti pou tir zot depi dan board la, pou seki zot finn fer. Exakteman seki mo ti pe dir ou taler la. Normalman, ti pou bizin fer sa si ti pe fonksionn normalman. De la mem manier, mo kone, nou ti fer li pou kikenn ki ti fer bann propo ase tre, tre kominal, ki ti te dir ti dan ICT. ICTA. E, wi, donk, mo donn so non. Donk, li bann la tir li. Me de la mem manier, eski ou pa krwar sa de dimoun ki finn al fer dezord la ti bizin sorti depi dan board la, omwin pou gard kredibilite sa de institision la? Non, ou kone seki ou pe koze, Marvin, ou pe koz limaz de la NHDC. E de National Social Living Development. An kreol, ena enn lot expresion apel zimaz. Ena enn lot konotasion. Ou konpran? Donk, pa expect ki sa bann institision la pou al azir, pou gagn traka, ki persepsion ki dimoun ena. Zot bien kare avek seki dimoun panse, bann la, zot ena enn sel lobzektif, se res o pouvwar a ninport ki pri. Pourkwa, si zot ti kone ki zot ti pou ker pou seki dimoun panse, zot ti pou ariv 20 dimoun kot Shakeel Ramsoondur, 20 dimoun dan SST? Wi, nou pe abord la dernie parti de sa lemision la. Kan nou trouv sa fason ki pe arive la, afrontman, pe al preske, pe al ras bann bandrol de bann manifestan, pe al preske agres bann la, nou trouve fason lapolis inn azir an sivil a Côte d'Or. Eski ena rezon, Rajen, pou ki nou gagn per lor lafason ki kanpagn elektoral pou deroule, kitfwa kapav ena violans? Non, pou ena violans, ou bizin ena de parti, si ou ena bann afrontman, hein. Me manier ki mo pe trouve, represion la, li, bon, li ena enn kote ki pe vini, kote gouvernman, e bann aktivis di gouvernman, ena bann ekse zel, ena lapolis, ena bann diferan enforcement unit ki pe azir. Me mo finn osi obzerv enn kalm extraordiner de lapopilasion. Wi, mo pran bann manifestan Côte d'Or, par exanp, enn dimoun ki mo konn bien depi ase lontan, se Kanak Sable. Devaradjan Kanak Sable, wi. Se enn vre ti petar, hein. Wi. Right? E me li azir avek boukou de responsabilite, avek responsabilite, me selman mo kone se pa bann dimoun ki pou res trankil. Parey koumsa, tou sa bann dimoun ki pe persekite atraver pei la, mo panse ki ena enn gonfleman ki pe ena o sin de lapopilasion, dimoun pe atann zot ler pou exprim sa koler la. Zot pou tini, tini, biensir, a enn moman pou bizin krev labse. Mo zis espere ki bann opreser, zot pa depas sa born ki, koumadir, amenn enn eklatman dan lepei, right? Parski pei bizin viv odela de sa eleksion la. Nou enn sel pei, nou enn ti pei, nou ena samem tou plas ki nou ena, nou pa kapav permet ki ena enn bann derapaz. Donk, li le devwar, sirtou di Premie Minis, ki li fode pa azir kouma enn sef de tribi ki zis pou asir so perenite, ki li fer li a ninport ki pri. Right? Parski ena enn pei, ena bann zanfan, ena boukou dimoun dan sa pei la ki pena okenn kouler politik, ki pa santi zot, zot zis viktim dan sistem, zot sibir, sibir, sibir. E fode pa ki, koumadir, pous bann kiksoz a bout pou ki dimoun sa kou la desann lor sime ou fer kiksoz, ou konpran? E li laresponsabilite dabor di Premie Minis. E se li, li pou bizin ale asim sa. Me lapopilasion, ziska ler, inn fer prev, swa ena boukou dimoun ki per, me ena enn bon parti lapopilasion ki kapav azir, me zot pe fer li de fason responsab. Arish, lor sa, sa bann insidan la ki nou kapav dir grav, ki montre enn vre deriv ver enn otokrasi, eski li anonsiater d'enn kanpagn elektoral ki riske deroul dan enn fason malang? Ou kone, bann sinyo ki prezan, ofet, bizin tone ki nou finn gagn dan lepase osi bann eleksion zeneral ki finn ase kanmem tre, tre, tre dispite, tre, tre so. Mo ena notaman an tet eleksion zeneral 1983. Se enn eleksion ki ti marke par boukou bann violans, bann akt de violans. Me alafin, nou bizin fer konfians a la matirite de Morisien. Bann Morisien, zot konn azir dan bann sirkonstans parey, zot pran desizion ki zot bizin pran. E mwa, mo krwar ki bann Morisien, zot tre intelizan, e zot pou exprim zot, ninport ki zot ena, me zot pou exprim zot apre, atraver zot vot. Zot bann dimoun bien, bien kalm dan de soz. Donk, zeneralman, la, kouma nou alavey eleksion, donk, li finn kapav finn sibir tou seki finn sibir pandan 4 an e 10 ou 11 mwa, me li pou al fer kone eski li dakor, li pa dakor, manier ki pe fer, be li pou exprim li par so vot. Donk, mwa, mo ankor panse ki Morisien, zot tre zalou de zot vot, de zot drwa de vot, e zot pou al zisteman exprim zot dan lizolwar, dan le sekre de lizolwar, e laba ki zot pou fer kone, zot pou donn zot verdik, zot ki zot panse, lor manier gouvernman pe opere, manier gouvernman pe diriz pei. Me mwa, mo pa ankor panse ki disi la lezeleksion, mo pa prevwar gran lezord, gran problem, parski nou ena, kouma Rajan dir, enn popilasion ki ase kanmem tre kalm, tre poze e tre mature, ki pou konn pran la desizion ki bizin pran o moman veni. Wi. Donk vwala, mersi Harish, mersi Rajan, mersi a tou bann dimoun ki swiv nou lor Libération Maurice. Nou swet ou enn bonn sware, a tre, tre biento pou enn lot prodiksion de Libération Maurice. Mersi. Mersi. Mersi.